Salom. Salom ma hubanta ganupan. Tarlobih nasiam bapa, inang, na maposo, pakon niombah nami sikolah minggu, na mandihuti acara kebaktian on rumah ni be. Selamat markebaktian ma hubanta. Malas uhurta bani minggu on, boi hita mandipar hubani tahun baru parkuriaon sadari on, na ihatahon Minggu Advent na parlobei. Topikta, bagah-bagah paroh ni Raja Hamuliaon. Temani ibaen hanami jon, pasirsir diri laho manjalo paroh ni Raja Hamuliaon. Ase, ondoskon hita ma dirita laho mamungkah kebaktian marhite na marsaat teduh hita. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan. Tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa, na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i paporangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurmu do mambahen mandipar hanami hubani tahun baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongah nami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaon nami on, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonmu. Pargogohi Ham ma ase lambin tambah haporsayaon nami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluh nami. Tangihon Ham ma hanami, halani Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Dodingta, doding bani Adventus Haleluya nomor 27. Ayat 1 pakon ni ayat 2. Patahar ma horbangan in, ai domma roh Rajanta in. Haleluya. tumang do uhurni na roh hubani jolma in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Halani ai do use roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar hita anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonKu ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonKu songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Na mungkab do surga, ibaen aha do? Ibaen na roh Jesus mangungkab bamu. Dodingta Haleluya nomor 235, ayat 1, 3 pakon ayat 4. Ge songon hasumba, Gerger dosamu. Didok hita ayat na opat on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. hidupku menjadi indah. Jidatmu yang menguatkan aku di dalam penghadapan Yesus untuk selamanya hiduplah dalamku. Yesus untuk selamanya hiduplah dalamku. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat Minggu Advent parlobei ma hubanta, janah selamat mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan. Terlebih bani nasiam bapa inang na maposo, sonai homa niombah nami sekolah minggu, mungkin adong ope antara hita na ope parlobei sahali mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan. Selamat hari Minggu ma hubani nasiam. Tingting hubanta sadari on, na parlobei malas uhurta, terlebih bani hasomanta ibagas saminggu on na marulang tahun, pungkah ma ai mulai tanggal 23 das bani 29 November 2020. Baik ma isobut hanami bani tingting, sonai homa bani nasiam na mandihuti ibadah live streaming on. Tanggal 23 November, ai ma Bapa Wingsar Simarmata, Bapa John Rionald Simarmata, tanggal 24 November, Bapa Sintua Benezer Sumbayak, Inang Resni Damanik, Karis Samuel Sembiring, pakon Jesslyn Fiona Purba. Tanggal 25 November, Novia Sinaga. Tanggal 26 November, Bapa Jansen Damanik, Bapa Sahmauli Girsang, Bapa Derwin Purba, Bapa Relki Saragih, pakon Novilda Saragih. Bani tanggal 27 November, Inang Marta Ritonga, Inang Reski Dina Saragih, Inang Betty Saragih, Inggo Damanik, pakon Eljore Saragih. Tanggal 28 November, Inang Seniorita boru Saragih. Tanggal 29 November atau pe sadari on, Bapa Sintua Alpen Daniel Saragih, Inang Nova Evarina Saragih, Jonathan Damanik, pakon Clarissa Putri Simanihuruk. Ihatahon hanami bani nasiam panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Tingting na mangihut ai ma pangapuhon kuria. Pangapuhon kuria iadongkon hita bani minggu depan, 6 Desember 2020, hubani pitu keluarga na marpusok ni uhur, ai ma na parlobei keluarga Bapa Arbanus Sinaga, keluarga Indra Purba, keluarga Sintua Edi Ruswan Purba, keluarga Albert Sipayung, keluarga Samas John Sari Haloho, keluarga Bob Saragih, keluarga Rudi Turnip. Jadi, iontang hanami ase hadir ma hubani pitu keluarga on, sonai homa perwakilan seksi-seksi untuk mandihuti pangapuhon iadongkon hita siluk ibadah live streaming. Na mangihut barita pusok ni uhur, domma marujung goluh orang tua ni Bapa Rudi Turnip, sektor 5, bani Minggu 22 November 2020, janah domma isuankon. Na paduahon, domma marujung goluh orang tua atap pe inang humbani Bapa Cipta Situmeang sektor 6, bani Sabtu 28 November 2020, rumah duka i Sibolga, tonggohon hita bani keluarga on ase podas tarapoh. Na mangihut ai ma jadwal kegiatan kuriata GKPS Padang Bulan. Na parlobei bani 3 Desember, hari Kamis, iadongkon hita do sinode majelis jemaat, rapat majelis jemaat, ai ma dalam rangka menyusun program kerja tahun 2021. Selanjutna bani Jumat 4 Desember, pembinaan dengan tema membesarkan anak di era digital pada masa pandemi, narasumber ai ma Bapak Paul Gunadi hun Amerika. Pembinaan on idihuti hita marhitei Zoom meeting pakon hun YouTube channel GKPS Padang Bulan. Selanjutnya bani Minggu 6 Desember iadongkon hita do pesta pemuda. Haganup na martugas bani minggu ai ai ma humbani niombahta pemuda kuria on. Salpu ai ilanjutkon hita melalui Zoom meeting ai ma 6 Desember, sinode jemaat untuk menetapkan program kerja tahun 2021. Bani tanggal 11 Desember, ai ma partonggoan penutupan bani tahun on. Selanjutnya bani tanggal 13 Desember, iadongkon hita do pandidion na pansing i gereja on, janah pangindoan nami hubanta ise-ise na sihol dihut bani niombah pandidion ase mendaftar ma hubani pimpinan majelis jemaat. 20 Desember, iadongkon do Natal niombahta seksi sekolah minggu, iadongkon secara live pukul 14 WIB. Na terakhir, 24 Desember, Natal umum, janah ijon ma ipasada hita ganupan bapa inang, pemuda, lansia, sekolah minggu untuk terlibat bani Natal umum on. Janah bani ari Selasa, baen hita do rapat, menyusul ma kin iontang hanami bani pengurus seksi untuk mandihuti rapat Natal on. Selanjutnya untuk perkembangan COVID-19, baik ma i Kota Medan, sonai homa i tingkat Provinsi Sumatera Utara. Jadi marhitei data martambah do terus na terkonfirmasi positif COVID bani Provinsi Sumatera Utara, bahatni bani sada minggu terakhir on 570 halak, atap pe 82 halak per hari. Kota Medan 220 halak, 31 halak ma per hari. Tetap do iojur hanami hubani hita haganupan na mandihuti ibadah on ase mengikuti protokol kesehatan na domma itetapkon pemerintah, mencuci tangan, rajin memberi tangan, menggunakan masker, pakon menjaga jarak bani hasomanta na legan, guna menghindari atau pe mengantisipasi perkembangan COVID-19 on. Untuk parduitan, boi basa hita bani grup sektor tabe atap adong na koreksi, boi langsung ihubungi bendahara kuria. Na terakhir, ijon ijalo hanami surat humbani pimpinan pusat GKPS, ai ma tonah bani sidang Sinode Bolon GKPS pa-44-hon. Pematang Siantar, 22 November 2020, nomor 645/3/PP/2020. Na hinaholongan haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan tabe. Idop ni uhur ampa dame ma banta ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Talup do hita martarima kasih hubani Tuhan, halani domma saut anjaha mardalan ibagas na dear Sinode Bolon GKPS pa-44-hon bani tanggal 18 das hubani 22 November 2020 secara virtual. Age pe sompat tertunda binahen ni pandemi COVID-19, tapi marhitei panriahanta na dear, sonai homa usaha ampa kerja keras ni panitia, riap pakon pimpinan sinode, gabe tarpasaut do horja na bolon, hassi pe marhitei sistim pakon metode na baru. Tongon idompakkon peserta do hamaholon bani na mandalankon ruhut na lang somal idalankon, tapi marhitei hapentaron na humbani Tuhan, marhitei panitia, gabe boi do ibagas malas ni uhur, marhasoman hapongkuton haganup peserta mambere diri bani haganup persidangan. Iparhatongon hita do paboa GKPS ope na parlobei sahali mandalankon sistim na bayu on. Marpardomuan hujin marhitei surat on sihol patoguhon nami ma barita na madear janah na maharga, na gabe tonah sidang Sinode Bolon GKPS pa-44-hon, hubani nasiam hasoman sahaporsayaon pagori ni kuria GKPS. Na parlobei. Dob salosei ibadah pembukaan bani tanggal 18 November 2020, marianan i GKPS Peniel Resort Siantar 5, ibuka pimpinan sinode ma sidang Sinode Bolon pa-44-hon secara resmi marhitei upacara nasional pakon pemukulan gong. Horja na mangihut ai ma persidangan-persidangan na manotapkon piga-piga keputusan penting na gabe onjolan banta GKPS, laho manoruskon horja pangidangion hu lobei ni ari on. Piga-piga haputusan in ai ma: manjalo pakon mansahkon tata laksana GKPS, manjalo laporan pertanggungjawaban pimpinan pusat pakon laporan Majelis Gereja GKPS periode 2015-2020, manjalo Renstra GKPS tahun 2021 das hubani 2025, manjalo program kerja pakon anggaran tahun 2021 das hubani tahun 2022. Na paduahon, ibagas na dear domma mardalan pemilihan pimpinan sinode pakon anggota Majelis Sinode GKPS masa pelayanan 2020-2025 mamake aplikasi voting. Anjaha malas uhur domma saut tarpilih, ipilih Tuhanta na sihol mambobai kuria ni GKPS marhitei anggota Sinode Bolon, ai ma pimpinan Sinode Bolon, pimpinan Sinode GKPS masa pelayanan 2020-2025, Ephorus Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe. Anggota Majelis Sinode GKPS masa pelayanan 2020-2025, utusan Majelis Pendeta, utusan Majelis Penginjil, utusan distrik, utusan perempuan, pakon utusan pemuda. Na patoluhon, talup do homa marmalas ni uhur hita mangidah sambutan pakon apresiasi ni hasoman sahaporsayaonta pakon lembaga mitrata sonai pamarentah pasal habaranionta mandalankon sidang Sinode Bolon GKPS pa-44-hon secara virtual. Ipataridahkon sidea do in marhitei kata sambutan, panorang pembukaan na roh humbani Presiden LWF, pakon Ketua Umum PGI secara digital, pemerintah Kota Pematang Siantar, na iwakili Wakil Wali Kota Bapak Togar Sitorus, sonai homa panorang penutupan humbani Sekretaris Jenderal UM, Sekretaris Jenderal GKPI, pakon Bupati Simalungun. Tarima kasih ma hubani Tuhan, halani ibagas na dear do homa mardalan sidang Sinode Bolon pa-44-hon, itutup secara resmi bani ibadah penutupan irik pelantikan pimpinan sinode pakon anggota Majelis Sinode bani ari Minggu tanggal 22 November 2020 i GKPS Jalan Sudirman, Pematang Siantar. Na paopatkon, na terakhir, surat on ma homa na gabe parhiteanta mangkatahon diatei tupa ampa tarima kasih banggal hubani haganupan hasoman pakon pihak na mangurupi pelaksanaan ni horja on, baik secara moral sonai homa material, mambahen torsa pardalanan ni Sinode Bolon GKPS pa-44-hon. Sonai homa hubani kuria GKPS na mambere diri mangurupi, tarlobih manonggohon sanggah proses manragihon sonai sanggah na mandalankon horja na bolon on. Tuhanta ma na mambere hauhuron, hapentaron, pakon holong hubanta, ase pardalanan pakon horja pangadangion na sihol dalanonta mambobai hita hubani hasadaon pakon hadameon baen hamuliaonni. Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Nai ma tona hum pimpinan pusat GKPS pasal Sinode Bolon. Sonari martonggo ma hita. Tarpuji tarmulia ma goranmu, ale Tuhan, halani idop pakon holongmu dope boi iahapkon hanami das bani panorang on. Ibagas panramotionmu boi hanami mandalani goluhnami ari-ari ibagas na saminggu on. Porsaya do hanami in Tuhan, sedo halani hapentaron pakon gogohnami, tapi haganupan in halani holongmu hubennami. Martarima kasih ma hanami hubamu Tuhan. Bapa na i surga, puji-pujian pakon tarima kasih do homa ihatahon hanami bani pangkaholongonmu tarlobih bani gereja GKPS. Boi mardalan Sinode Bolon na pa-44-kon Tuhan. Melalui metode na baru, mardalan do ibagas na dear, haganupan laporan-laporan sonai homa das bani pelantikan pimpinan Sinode GKPS Tuhan. Andohar ma Tuhan, haganupan in bahen hamuliaonmu. Martonggo hanami hubamu bani pimpinan Sinode GKPS na baru. Ase Ham ma tongtong manramoti sidea Tuhan. Mambere kebijaksanaan, hikmat, laho mambobai GKPS on Tuhan. Bapa na i surga, puji-pujian pakon tarima kasih homa ihatahon hanami hubamu, tarlobih bani hasomannami na marulang tahun ibagas saminggu on. Ham ma tongtong na mambere hasehaton, mambere rejeki, mambere hagogohon bani sidea Tuhan. Ibagas martambah umur sidea, harapan nami martambah ma homa ni haporsayaon nasida hubamu Tuhan. Bapa, sonari martonggo hanami bamu bani jadwal-jadwal na domma itotapkon bani kuriamu GKPS Padang Bulan on. Andohar ma Tuhan, boi haganupan mardalan ibagas na malas uhur, ibagas na marmegah-megah hubamu Tuhan. Martonggo hanami bani hasomannami na terlibat bani setiap jadwal-jadwal na domma itotapkon hanami, baik ma i partonggoan, baik ma i kebaktian Minggu, sonai homa pembinaan na sihol iadongkon hanami. Sai Ham ma Tuhan na mamasu-masu haganup na terlibat, ase boi mambere uhur, mambere pikiran na fokus hubamu, mambere na terbaik hubamu Tuhan. Bapa na i surga, sonai martonggo do hanami bamu bani hasomannami na ibagas parnaboritan, sonai homa ibagas pemulihan. Bani Inang Sortaulia boru Sinaga, bani Bapa Cik Sinar Damanik, Bapa Pormen Girsang, Nyonya Sintua Jenal Haloho, pakon na legan Tuhan, na lang boi sobut hanami sada parsada. Sai Ham ma tongtong mambere hagogohon hubani sidea Tuhan, ibagas mandompakkon hatuaon ni sidea Tuhan, parnaboriton na idompakkon sidea Tuhan, ase tongtong Tuhan boi marhite obat, marhite perawatan na ilakuhon keluarga, sonai homa ni tim medis Tuhan, mambere hasehaton hubani hasoman nami, hubani orang tua nami on Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami Bamu homa bani hasoman nami ibagas na pusokan uhur, ibagas saminggu on, sai Ham ma tongtong mambere apoh-apoh na tarsulur hubani haganup keluarga na tinaring ni orang tua, ase boi Tuhan, bagas pusokan uhur on, boi nasida pulih, halani porsaya do hanami Ham do pangapoh na tarsulur Tuhan. Malas uhur nami anggo boi haganupan proses adat na pardomuan, sonai homa pemakaman na domma idalankon, boi mardalan ibagas na dear Tuhan. Bapa, martonggo do hanami homa ni Bamu bani kondisi bangsa pakon negara nami on Tuhan. Ibagas rencana tanggal 9 Desember iadongkon pemilihan serentak i negara nami on. Sai Ham ma tongtong na mampargogohi haganup panitia, secara khusus ma i KPU, sonai homa ni aparat terkait na malaksanahon on Tuhan. Harapan nami Tuhan boi mardalan ibagas na damei, mardalan ibagas na jujur pemilihan serentak on Tuhan. Sonai homa ase Ham ma tongtong mangujur hanami haganupan masyarakat bangsa Indonesia on Tuhan, ase berpartisipasi, mambere suara, mambere diri untuk terlibat bani pemilihan on Tuhan. Sonai homa Tuhan, bani piga-piga ari na lewat, ibogi hanami do kejadian i Sugi, Sulawesi. Ija Tuhan, adong opat keluarga na ibunuh, pakon piga-piga rumah na itutung Tuhan. Secara khusus lang ibotoh hanami aha penyebab ni Tuhan, tapi marondos do hanami Bamu, ase Ham ma na mambere apoh-apoh hubani keluarga na ibunuh on Tuhan, hasoman nami on Tuhan. Ase boi podas ijalo sidea na masa on Tuhan. Mungkin i luar pikiran, i luar akal nami Tuhan. Tapi porsaya do hanami Ham ma manatap sidea Tuhan. Hubani pemerintah nami, secara khusus pihak keamanan Tuhan. Ase tongtong sidea boleh bertanggung jawab bani na menyelesaikan kondisi on Tuhan. Menangkap pembunuh na manutung rumah-rumah na i Sugi on Tuhan. Sada hanami martonggo hu Bamu Tuhan, ase adong ma jalan keluar bani situasi on, janah lang merebak hu daerah-daerah lain Tuhan. Bapa, tongkin nari sihol ma ibogi hanami hataMu marhite juak-juakMu inang pendeta Flora, ase tongtong ma Tuhan, tongon ma Tuhan, uhur nami gabe boi bertumbuh haporsayaon nami marhite Ambilan Namadear na sihol sipadason inang pendeta nami Tuhan. Pargogohi Ham ma inang pendeta nami on Tuhan, ase boi mamberitahon aha na ihorsuhkonMu hubennami Tuhan. Ibagas hagelokon mangahap do hanami, gok dosa do hanami Tuhan. Ondoskon Bamu ma haganup diri nami Tuhan. Ham ma na manghapus haganup pelanggaran nami Tuhan. On ma tonggo nami, iondoskon hanami marhite AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh nami. Amen. Domma itangar hita tingting na masa pakon na sihol sipamasonta bani saminggu on. Janah domma iondoskon hita homa haganup na masa i tongah-tongah ni kurianta on marhite tonggo pangapition. Sonari sihol ma tangaronta ambilan marhite juak-juak ni bagah-bagah paroh ni Raja Hamoliaon. Ase pasir hita diri laho manjalo parroh ni Raja hamuliaon, marhitei mandoding hita humbani Haleluya nomor 28 ayat 1 das hubani ayat 3. Naha ma panjolongku Bamu, o Tuhankin. Ai seng be dong na hurang pinasirsirmu on, mambahen hubangku suang damei ni uhurhon. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat Advent na parlobei atap tahun baru parkuriaon ma hubani bapa, inang, na maposo, age sikola minggu GKPS Padang Bulan, ampa haganup kuria na satia ope mandihuti ibadah live streaming hun gedung GKPS Padang Bulan on. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani Minggu Advent na parlobei tarsurat humbani Psalmen 24 ayat 7 das hubani 10. Psalmen 24 ayat 7 das hubani 10, ase nabasahon ma i tongah-tongahta. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i parporangan. Ipagijang ma ulunima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa Zebaot, Ia do Raja ni hamuliaon. Sibarjai ma dasni. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, imasuki hita bani minggu sadari on, Advent na parlobei. Adong opat minggu masa Advent, paima ari Natal, na itandai marhitei warna liturgi hati rongga, ampa pemasangan lingkaran Advent. Lingkaran Advent on ai ma sebuah rangkaian bunga atap daun na berbentuk lingkaran, na sonari buei irangkai marhitei rumbei. Na paingatkon hita bahasa songon lingkaran on ai ma holong ni Naibata yang tidak berawal dan tidak berakhir. Sadari on homa ipasang lilin sada, na gabe simbol panondang ni Naibata masuk hu dunia on. Jadi holi adong opat lilin na ipagalak bani masa Advent, na parlobei das hubani paopatkon, dob ai lilin na palimahon ipagalak bani masa Natal. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata Advent berasal dari bahasa Latin Adventus, na artini kedatangan. Istilah Adventus on berujuk hubani sada hasomalan bani harajaon ni Romawi, laho mangalo-alo parroh ni Kaisar. Jadi Advent bermakna paima-imahon parroh ni Kristus use, menunggu kedatangannya kembali. Jadi boi ma latihan hita mangkatahon menunggu kedatangannya kembali, tapi gati hita manobut ai kedatangannya kedua kali. Kalau ada kedua kali, sepertinya ada ketiga kali dan selanjutnya. Tapi ibagas Alkitab seng adong tersurat kedatangannya kedua kali. Tapi kedatangannya kembali atap gati sobut parusia. Janah pasirsirhon diri laho mangalo-alo partubuh ni Jesus na ipardingani hita bani ari Natal. Halani ai hita ganupan memasuki masa Advent, horjanta ai ma paimahon atap menunggu. Menunggu dengan pengharapan. Haganupan jolma ongga do paimahon. Ongga do menunggu. Karena menunggu adalah bagian dari hidup kita. Dari hal-hal kecil sampai hal-hal yang besar. Parjuma dengan optimis, paimahon do panorang attigan tubuh suan-suananni, attigan panorang pariama, manuan do sidea, age cuaca tidak mendukung, halani dong pangarapan, ada rasa optimisme bahwa suan-suan ni ai suatu saat akan berbuah dan mereka akan menikmati hasil dari yang mereka tanam. Jolma pe paimahon do, paimahon proses pertumbuhan, mamungkah humbani ibagas partapaan, dakdanak, remaja, pemuda, dob ai dewasa ampa lansia. Halani ai na gabe sungkun-sungkun hubanta haganupan, apakah menanti atau menunggu itu sulit? Bagi sebagian orang, menunggu adalah pekerjaan yang sulit dan membosankan. Tapi tergantung bagaimana sikap kita menunggu dan siapa yang kita tunggu. Bani sada panorang, bani siang ni ari, adong sada sorigala atap serigala sedang berbaring bermalas-malasan di dekat sebuah batu besar di tengah hutan. Tiba-tiba di depannya melintas beberapa kelinci yang sedang bersenda gurau, berlari ke sana kemari sambil melompat berkejar-kejaran. Karena asyiknya berlari dan bersenda gurau, seekor kelinci tidak melihat ada batu besar di depannya. Ia menabrak batu besar itu dan kemudian kelinci itu terkapar mati tepat di depan serigala itu. Melihat itu, serigala itu segera memangsa kelinci yang ada di depan matanya. Dan ia mengatakan, ternyata untuk mendapatkan makanan seperti apa yang baru saja terjadi, sangat mudah mendapatkan makanan kalau seperti itu. Dia tidak perlu berlelah-lelah. Kemudian serigala memutuskan akan duduk diam menunggu di depan batu besar itu. Ia berharap ada kelinci pada suatu waktu akan kembali berlari bersenda gurau dan menabrak batu besar itu. Berhari-hari serigala itu menunggu tanpa hasil. Akhirnya serigala itu pun mati kelaparan. Bapa inang, aha do na ihorjahon hita sadokah paimahon parroh ni use hu dunia on? Ulang songon serigala ai nongkan. Dia menanti daging tanpa bekerja. Dia menanti daging dengan diam menunggu di depan batu besar. Tapi hasilnya sia-sia, dia mati kelaparan. Halani ai, maningon do hape hasirsironta paimahon parroh ni use hu dunia on dengan aktif melakukan dan mengisi waktu dengan sebaik-baiknya, mengisi waktu yang bermanfaat. Sonai age na sihol ididah hita marhitei teks ambilan sadari on, ai ma pasal parroh ni Raja Hamuliaon. Psalmen 24 on, ai ma psalmen na isuratkon Daud, janah ibagi bani tolu bagian, bani 1 das hubani 2, 3 das hubani 6, pakon 7 das hubani 10. Ambilan on masuk bani bagian na patoluhon. Ai ma teks na marisihon, janah parata-ratahon use hubanta pasal nubuat ni Mesias na dob monang i parporangan marhitei parpuhoonni anjaha naik hu nagori atas. Psalmen on ai ma doding ni Daud sanggah mamboban poti parpadanan hu Jerusalem, janah doding prosesi arak-arakan na iringi musik marhitei kuasa ni Naibata na mandilo haganupan na tinompani, marresponsoria mangolobkon pasal Jahowa Sebaot, sitompa ampa simada tanoh on pakon ganup isini. Jadi aha ma doding responsoria ni sidea ai, sekaligus ma ai gabe sikapta laho mangalo-alo parroh ni raja ai use hu dunia on. Bani tradisi ni Israel ijia, somal do sada-sada huta mambahen horbangan, ase ulang boi sembarangan masuk bani huta ai. Sonai age istana-istana raja bani panorang ijia mambahen buei bambu sebagai tembok untuk melindungi istana raja ai. Jadi aha ma responsoria ampa sikapta laho mangalo-alo parroh ni raja ai? Na parlobei ihatahon bani ayat 7. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan. Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang. Horbangan atap pintu-pintu gerbang ai ma ianan partumpuan ni halak na mabuei ampa pangintuai ni halak Israel. Idilo ma bangsa ai laho mangalo-alo parroh ni raja hamuliaon in. Secara haporsayaon, horbangan on seng pitah horbangan i Jerusalem. Tapi horbangan on ai ma gambaran ni uhurta ganup marsada-sada. Jadi anggo idilo Naibata ase ipagijang ulu nima, ungkap uhur nima, laho manjalo haluahon na humbani raja hamuliaon in. Responta ai ma, ulang lalap unduk, pesimis, menangisi apa yang sedang terjadi. Tapi Naibata marsuruh ase padirgak ham, padirgak hita ma simanjujungta. Angkatlah kepalamu. Maka pandang situjuanta ai ma dompak babou. Tapi aha responta, Bapa Inang na maposo age sikolah minggu? Anggo isuruh hita untuk pagijang ma ulu nima. Na gati respon na taridah ai ma. Adong jolma tak mau tahu. Adong na tapakur. Aha na masa, tapakur lalap. Ibagas na tarilu lalap. Adong jolma bertahan membentengi diri, merasa benar, tidak mau menerima masukan dari orang lain. Adong jolma merasa ia korban. Adong homa na dob tartutup uhurni, baik halani pusok ni uhur, kegagalan, galau, ketidakjelasan, mardua uhur pakon na legan. Tapi diatei ma adong do uhur na ungkap, hati yang terbuka, na totap siholan antigan manani pajumpa pakon raja na ipaima-ima ai. Halani seberat apapun pergumulan kita, Bapa Inang ampa na maposo, seberat apapun pergumulan yang sedang menghadang kita, paturut kita ma raja ai, raja hamuliaon ai, masuk hu bagas uhurta ganup marsada-sada. Ulang pangajamkon hita logika berpikirta, ulang pangajamkon kita pambotohta laho mangarusi ampa mandompakkon aha pe na masa i atas tanoh on. Halani ai hatahon hita ibagas uhurta, hatahon hita ibagas uhurmu, Bapa Inang na maposo age sikola minggu. Datanglah sekarang, Maranatha, datanglah sekarang dan tinggallah dalam hatiku, ya Yesus. Raja ai ma menguasai relung hati kita ini, sehingga hati ini akan memancarkan kehidupan, memancarkan pengharapan, memancarkan semangat na bayu hubani haganupan na pajumpah pakon hita. Na paduahon, ihatahon, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk raja ni hamuliaon in. Labah na basaia, atap pintu-pintu yang berabad-abad, ai ma pintu masuk menuju kekekalan, pintu masuk menuju keabadian. Ise do na boi mambuka labah na basaia ai? Ise do, Bapa Inang, na boi mambuka pintu menuju keabadian ai? Seng boi hapentaran mambuka ai. Seng boi nama besar, materi, jabatan, laho mambuka pintu ai. Pitah Mesias ai do, Raja hamuliaon ai do, na boi mambuka ai, janah menghancurkan kebekuan na manlioti pintu ai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ada banyak memang jalan menuju Roma. Ada banyak hal yang ditawarkan di dunia ini, dipakai oleh manusia untuk mangarusi sonaha do ase boi masuk hubani keabadian ai. Banyak pintu manggombarhon pintu hati berjuta-juta manusia na lape porsaya anjaha manjalo Kristus sebagai Tuhan ampa Sipaluah. Marhitei na baru terjadi i Sulawesi, kita akan terus bertanya, apakah pelaku pembantaian, pembakaran rumah dan rumah ibadah itu tidak punya hati seperti kita? Apakah hati mereka tertutup atau hati mereka juga sudah mati atau tidak punya rasa? Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pintu-pintu hati manusia itu dapat diartikan jalan masuk menuju setiap ruangan dalam hati dan kehidupan kita. Halani ai, mari jujur i lobei-lobei ni Naibata. Beberapa ruangan bani paruhuronta on, apakah domma iondoskon hita hubani Naibata? Atap dong pe bani paruhuronta on, imasuki hita na lape sepenuhnya Untuk melepaskan segala sesuatu, biar Allah atau Raja itu yang menguasainya. Kita masih sering berkuasa dan mencoba independen dari Tuhan. Kita masih sering mengatur Dia atas keinginan-keinginan kita. Kita sering mencoba mendahului-Nya atas doa-doa kita. Ketika realita berbanding terbalik dari doa-doa kita, apakah setiap orang masih mau belajar martoruh ni uhur, belajar untuk tidak pongah, belajar untuk tidak mengatur Allah atas segala doa-doanya? Semua orang berhak mengucap syukur dan meminta dalam doanya. Tapi satu hal, ketika kita sudah menyampaikan permohonan dan keinginan kita kepada Dia, pemilik kehidupan ini, maka di saat yang sama, biarlah Dia yang menentukan dan berdaulat atas doa-doa kita. Maka kita diingatkan, terangkatlah atau terbukalah pintu-pintu hati kita ganup marsada-sada. Jangan biarkan pintu hati itu seperti pintu yang berabad-abad. Kita sedang diarahkan oleh Allah untuk memasuki kekekalan, meskipun kita tidak tahu kapan hidup ini berakhir. Maka hati ini biarlah dipenuhi oleh kuasa Roh-Nya, na mamubahon, mengajari, membimbing setiap kita untuk mengerti maksud firman-Nya. Bapa inang hita ganupan, anggo buka labah, ise ma na sihol masuk ai? Masuk ma Raja ni hamuliaon in. Tidak ada yang lain. Masuk ma Raja ni hamuliaon ai. Seng na asal-asal raja na sihol masuk ai. Seng homa na paraja-rajahon dirini na sihol masuk ai. Tapi Ia Raja ni hamuliaon in. Bani ayat 8 tangkas isobut, siapakah Dia, Raja ni hamuliaon ai? Ihatahon bani ayat 8, ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puang lima, Jahowa puang lima i parporangan. Mari semakin mengenal-Nya dan mendekatkan diri kita, hati kita, iman kita kepada-Nya. Hubani Raja hamuliaon in, hubani Jahowa na gogoh anjaha puang lima, puang lima i parporangan. Jadi iulaki bani ayat 10 sebagai penegasan bahasa Ia ai ma Jahowa Zebaot, Raja ni hamuliaon in. Jahowa Zebaot, Raja ni hamuliaon in, na gabe daging ibagas hadirion ni Tuhanta Jesus Kristus. Na domma berinkarnasi ibagas diri ni Jesus Kristus. Na dob gabe jolma mangahapkon kemanusiaanta na rapuh. Halani ai lambin toguh ma uhur ampa haporsayaonta bei laho mandalani tahun baru parkuriaon sadari on, mandalani Advent na parlobei on, bayu ma homa sikapta mangalo-alo parroh ni Sipaluah in. Luar biasa, ijon Jahowa ipatandahon songon halak na gogoh, anjaha puang lima i parporangan. Sada gambaran na kontras do ai pakon figur ni Tuhan sebagai parmahan atap gembala bani Psalmen 23 ayat 1. Tapi ijon ma lambin pamalaskon uhurta, pabayuhon haporsayaonta ibagas na mangalo-alo parroh ni use, karena kita punya Tuhan sekaligus Raja yang membere keamanan dan perlindungan, anjaha monang ibagas parporangan, partonduyon. Ijon ma tambah semangat juang banta, bukan dengan otot atau otak, ibagas na marporang secara partonduyon, paima roh ari parusia ai, tapi marporang kita manlawan kuasa-kuasa darah dan daging, manlawan kuasa-kuasa jahat i udara pakon bani sab dunia on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Tonduy Napansing in ma manlatih uhurta, manlatih tubuh jasmani ini untuk totap mahir anjaha satia ibagas na mandompakkon parporangan partonduyon ai. Andohar ipatalup Naibata hita untuk ikut serta ibagas parporangan na siap siaga dan optimis ke depan, tetap berpengharapan ke depan, sehingga atap antigan pe Ia roh use mandilo hita, seng tardapot hita kahou, tapi totap satia das hubani ujung ni simagira. Amen. Martonggo ma hita. Ham Jesus, Mesias, na ipaima-ima hanami parrohmu use hu dunia on. Tarima kasih bani hatamu, na paingatkon hanami untuk mambuha uhurnami bei, ase masuk Ham Raja hamuliaon in, Jahowa Zebaot na gogoh anjaha puang lima i parporangan. Na sihol masuk ibagas paruhurannami bei, na laho manrajai uhur ampa pingkirannami, sehingga boi hanami Tuhan bayu na laho mangalo-alo parrohmu i dunia on, marhiteihon ni sikap na optimis, sikap na positif, anjaha aktif mangkorjahon horja na pinaondosmu hubannami haganupan. Pargogohi Ham hanami Tuhan, marhiteihon ni hagogohon na humbamu, ase lambin toguh haporsayaonnami, gabe hiteimu, gabe pasu-pasu atap ija hanami marianan, mamboan panondang na laho mampargogohi uhur na galek na adong i sekitarnami. Pasu-pasu Ham ma Tuhan ibadah pamujionnami ibagas sadari on, ase gabe galangannami sbou ai lobeimu, lambin paurotkon dirinami, janah mangarahkon pandang situjuonnami dompak babou hu Bamu, Naibata simada ampa sitompa goluhnami. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus Tuhannami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ramotkon Ham do hanami das hubani tahun baru parkuriaon on. Tangkas do iahapkon hanami, buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami bani panorang na salpu in. Lang tarbilangi hanami haganup dear ni layakMu, mambahen boi hanami martumpu sadari on. Mangelek ma hanami hu Bamu, gomgomi, janah hasomani Ham ma hanami suruhanMu, laho manaksihon hataMu, ampa pararatkon harajaonMu. Pargogoi Ham ma sagala na porsaya hu Bamu, ase tongtong ibagas hapansingon ronsi das bani parroh ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Bani na ipaima-ima hanami Ham, idop ma uhurMu, anjaha somani Ham ma hanami. Amen. Dodingta Tonduy Daging Uhur ampa Gogohni. Tonduy Daging Uhur. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat Advent na parlobei ma banta haganupan, bapa inang na maposo age sikolah minggu. Totap hita siap siaga anjaha mambuka uhur untuk paima-imahon parroh ni use hu dunia on. Totap manjaga protokol kesehatan atap ija hita marianan. Anjaha selamat pajumpa use bani ibadah minggu na roh. Shalom.